We're géad míle fáilte romh I lig anseo a nach de chairde chuig an séú agran den Ghaeltacht Faoi Bhláth atá aireachtail ag na hificí planála teanga ar fud fad na tíre. Gur míle mai go bhfuil as a bheith linn a ríise nacht, Tá muid le bhailí tríd an sraith inis, agus tá lucha ar na rá bhfuil anrá agus tóir ar an sra go dtí seo. Ní bheith caiintear siúil an Mháirt se thugann, ba muidir ráis ar an tríú lá déag le Joe O'Byrne ón lean colm ciile a caiint faoi conas plandaí I chun sláán ón na cuirí, so is so ag bhfuil ansim a chuidhhargah in san ábhar sin agus tá muid ag súil go mór le sin agus le caiintena a bhés ar siúil ina dhé sin. Buine na caiintena eile tar siúil ina dhé sin le planda dúchasacha, gardíní cóisearige, Ghairrí fián behéagsúlacht agus a lehéad de hábhar mar sin, so ba muid ag súil go mór le sin. Is dóigh bhfuil sibh deachlaachtaí leis an chóras súm faoin am seo ach ar agla nachhfuil, tá muid just chun cúpla pointí ólas a thuirt díobh. Tá muid go nachnaine chu ar mute I rith an chur láthair agus má tá aon rud le rá goibh just churis Jack sa chatí agus tu muid arás thugah ag an jeú. nó ag jeú na sleán an scuil an mute agus aber liv aber leat má tá rud éigen le rá agus chuid fáilte mhór rih cumarsáid mar sin fasta. Den seachtain seo tá Mícheál mac Gloinn ó Aran Mhór agus cé bhfuil sé na cónaí an seo ar na lena níis is as tibradáin ó thuúchas cé bhfuil hat a dún na ngáil hat a peige inis chunig mé éile cean le déine. Tá sim mór a gceist na haon ón am ar thosaí sé ag bailú na cartaí ó na package glóthach a bhí ag Chivers fadónar bhí sé hart fan ní mlína d'ís agus is beag an áte déan sé is gan na J. Hewley leis. Is bail de Birdwatch Ireland Day fasta, so tá anna chuid ólas a gceith faoin na hain, so leis sin ráte chuirmuid fáilte rih bhaich inis agus tá chun tús a chuir leis an cainte agus tásúla go muí si bh ag salt as an caint gur maigad. Mi agus Fiona a dhéirh go léir tá fáilte roimh go dtí Ghaeltacht Faoi Bhláth. Is brail an bheith fáilteú daoine ó Ghaeltacht eile is fada well hart beidir cibhéad blianta hin néiríoch 75 stoilm chum é hart ar roinnte Ghaeltachtaí le grúpa ar bhean do seachrán le drámaíocht na Gaeilge agus hí anspórt a going agus beidir go casúir a chéile muid hena cúpla duine an seas an siúd díobhse ag an uair sin. Anyway, an job atá agam sa nacht nó bheit caint le bhar éon agus chuna sí de bhealú isteach sa gáirdeán agus tá mé á dhéanamh san ó bhí mé an óg go dó thosa mé nuair bhí mé hart ar 10 mbliana d'aois agus ní raibh cleachtar béthe géine sa teach ar na rudaí seo an rud a hála mar a dúirt Fiona thosaí mé ag bailú cártaí ó Chivers jellies agus bhí drám eile Musgrave Brothers stocha na daoine gur leo SuperValu agus Centranis agus bhí plán maith go siúd ag an am bhí set cártaí a go siúd agus de bhhaigh mé chuile rud a bhí ar fáil ag an am. Tá an leabhar seo tá sé fós sin leabhar a dailsigh Chivers. Now ní hé sin an 10 cinabháin bhí cúpla ceann acu ach dailsigh siad na albums seo agus bhí tónán an sin na cártaí a gramú isteach san album fecinn siú rééis sin na cártaí a bhhaigh mé tríd na blianta. Agus is sto gur bhéh sin an rud a thosaí ar an toras seo mé, agus tá mé fós ar an toras céin agus a baint beidir níos mó fiú sulta san agus a bhain an uair sin. So tá cleachta agam ar éon a bhealú isteach go gáirdeán bhí gáirdeán a going ar nó híosa d'Aberdáin ar dás mé sús agus de rinne mé just babhairt beag le clár agus rudán siimplí go dtó agus bhí mé granú an hain ag teacht chuige sin. I Ghaeltacht an áit níg pósú chuig na hin agus gráine síos go Ghaeltacht agus bhí mu síos beagnach gáscóir bliain. Agus an áit ina bharmuid an uair sin agus inar thógmuid teach ní ra bhánach páirc glan nuair thosamuid le achra agus thosamuid ar
rudí a chur agus crín a chur agus tar agus i lehéad agus. Nuair a dag mu é trí go le bliana a hain, bhí sé lán ásta agus lán de éon. Ar nó hasamid beidir an meach céan an seo hí an park seo hanna bhfuil ardeachan is ba le seanathair gráiné agus bhíoh gáirdeanna se haige ach bhí sé imithe fiáin ar fad bhí sé lán de rathainach agus ní raibh éon go an seo is coimhnam nar tháinig mé an seo den chéadúir ag breanúir an siomh. Bhí couple stone chats caiislín cloch viidir i Ghaeltacht. Ní gná éon chóirdí níiad agus tá siad anna choitiint an seo. Agus ag an am sin i lár taurig bhí an clochrán an huitír. Agus bí neartíh siúd an seo chumá. So seachas siad siúd agus couple foileán ní raibh tada an seo. So bhí áring tas nó ríist agus na héana bhealúisteach an seo ríist. Agus tá i gaiirí go háháil dar camerará. So na rudaí a bhí me a caint fuaithe tá cheir rud. So rach méid isteach na sleanna an is. Sin é. Okay, so it's stuck a figure and slideshow here for play from start. So on kid slown on leis tidal just sullen mobit uig tá gé gan fecin sifagus tá sé lán de éin agus gé an sinnatá de bheith geal silver birch agus is crán iontucha sin den na héin. Melon sé anna chuid 6 fehidí agus sa bhór bhín catlíní catdíní ag fás catkins agus na héin atá an sin fecinn tú tá scata mórdíh is glóisiigh iad siúd linnets agus thagach chuile fór is chuile dhíre thagach na glóisiigh in an naltaí agus éon eile an deara géadan an Red Pole agad is siúd ina ngealtaí chumá agus bhráileo an Mícheál. So just fad atá sé an sin sa fictar sin is sínta chun crán é sin don héin. Leis tá ceist chumá tá seo an córas atá cuir le chéile ag Fiona agus cáirde. Go mé ceist le freigart a goibh agus an ceist an tatan seo ná cén taimetá an éan is dóhí a thiocach chuig síolte Niger éthe. So I ré an chuir láthair beag an freigra den ceist sin bí fear amachtaí agus scríomh ragréisteach sa chat agus an dúis an tatan seo fecinn sibh ar léon sin é tá betheadán tá ceann díobh seo atá an be mé caint just beag aní níos mó faoi gan tamalín agus tá cúpla leabhar á dúirteach chumá. So go éirí libh agus go mhaine sibh taineh as an fág bhfuilm sé i déanamh nó ag plé le héin le well chuidhá bliantanis ná go mainim taine bhíntachas. Tá sam go bhfuil sé gomach chun dúr agus don tímpleachtach sa chédal síos duinem na rudí seo mar go deithníonn si lom. So lena míid raigen sin. So na ceir rudaí a luigh mé tá si scrífann sin na go leis spéideog beag. Agus na pictúr seo tá si go léir beag de thóg mé na pictúr ar fad na héin agus tá si tócha I mo gáirdín nó taobh hir den gáirdín I gcatharlach nó an seo in ar an mór ar na tráí nó an seo sa gáirdín. So bí a chur amach den héin ar nó tá ag chulabanné sin ach mé caint faoin mícheart agus chun sé chur amach I gceart. An tarna rud ná garraíodóireachta dhéanamh le éon tá sé iontach
rudí siimplí a chur the Guardian a bhealtaí éanaisteach agus be siad go maith don na daoine sa Guardian comá. An trí rud ná siomhanna den nadracha a dhéanamh nó a chur fáil dóibh. Cuid díobh siúd tá siad rudí beag an nádúra feice sibh ar ball agus rudí eile gur féidir le bhí dhéanamh nó a chur isteach sa Guardian. Agus tá sé sin an táhacht a chur fád ar nó agus cuidíonn se go mór le breanúir na héin mar between an breanúir na héin óga agus iad ag fásús. Agus an ceathair rud an sin an rud riachtain go fád ná isce leanna chur fáil. Isce le nóil agus isce mar fultadáin. So be me caint faoin ceir rudí sin. Nis an bia. Tá sa chuilehhaine faoi pís talún. Nis bhí me sé plé leis an ggóla éireachta fe blianta do isteach na scoileanna agus bheith bheith an cuaireamach le pís talún mar tá bín eilirge ag daoine ortha agus in achscoil bhí duine na gur raibh eilirge sin acu le pís talún nó cróte eile chumá ach pís talún go mór agus tá méidir sa seomra chéine leis na pís talún bheith sin so bí cuaireamach le sin sto go bhfuil sin arolalas agah hena féinna chumhé ach anyway pís talún na chuireamach tá siad ionteach den na héin ach iad a chuireamach na betheadáin cearta so tá Spáinne mé ar ball be just tugad mé sásón na seanán i gceann tamlín bhí agus tá Spáinne mé na betheadáin díomh agus chunas cúpla cheanna dhéanamh ach ar na betheadáin don na pís talún tá siad ar fáil in ach siopa a bhaineann le rudí a bhaineann leis na héana chuí agus tá siad ar fáil an saoir go deo. An tarna rud atá an sin ná síolte agus an síl ar chlé an ceann dómh ar chlé an na síolte is mó socha sin síl los na gréine agus tá sé sin anmhád an héin. Nis be mé plé ar ball le sunflower hearts chumá sin an síl agus an crackan buinte. So de rá rud pe rud is smáile tá dá rud anmhád an héin. An síl atá an bheog ag an sibh leabhar buil sin an Niger seed agus tá sé aonteach mada éon agus tá Spáinne mé díomh just beag picture ar ball leis an betheadáin ceart a úsáid chuige sin agus déir mé libh cin fá. Ar dhéis sin tá torthaí agus tá líomhróidí blonige. Na torthaí ar nó úla agus rudí mar sin bhíonn siad in Ghaeltacht agus amantí tá an dómh orthú nó bhíonn siad suirt lufa agus cainteoach iad. Well ná cainteoach iad, chuirteach na héin iad. Chuirteach ar bhealach go mbeidh na héanaan an iad dithe gan rudí eile a bhealach. So is féidir iad aber úl is féidir just páil a dhéanamh tríd agus a háid síos ar aber géag sceach nó rud a cinnte bhar láide go leor le hé a úmpar. Rud cén leis se peora agus na líomhróidí blonige be mé caint fuaithe sin ar ball mar tá Spáinne mé díomh conas mór go téin a dhéanamh cumáid. So sin an bia obviously an rud is táhachttaí ná an bia cheart chur amach chur an daoine arán bán arán siopa amach amantí agus tá riire níl sé róhád de dhaoine nó de éon agus má heastíí nó é chur amach is sto go bhfuil maithas éigen a bhaint leis ach má chuirteach é gin é luú ná chur amach arán tírim. Ach tá na rudí eile haspáin mé díomh an seanis na síolte agus na pís talún agus na rudí eile tá siad a bhd níos fearr ná arán a chur amach. So sin na sóirte na bia bíg go a chóir a chur amach. Nis de betheadáin an ceann ar chlé sin an gná ceann de pís talún, ceann ar dhéis sin ceanna cheannaí mé de líomhróidí blonige. Ach dinim héin ceann as saoil. So agus sin an
cuid den dúis a bheith le fáil ag an duine go bhfuil an freagran na ceiste ag nóiché. Feiceann sibh go bhfuil timpeall ar na bethedáin seo tá fráma beag, feiceann sibh ar ball níos fearre, agus tá mogul air, agus cuiníonn se sin na haon bheoga sábháilte ó na haon mhóra, cuiníonn siad na haon mhóra amach, agus cuiníonn sé amach an spiróg cumá, mar má bhíonn bethedáin ar chrucha i do gáirdín, agus éon bheoga ag teacht chun an bia éithe beag spiróg i teacht cumá chun haon éithe. So bí córamach lei sin, agus má chuann tú mogul timpeall ar na bhethedáin cuinneó siad sláán sábháilte na haon bheoga. Sin cúpla ceann eile, so sin ceann rinne mé as saoil donna líróidí blonige, agus an rud beag eile is rud déanta saoil is féidir tá sé eilínta go leor breanúir, ach tá sé tá sin seo feart sin é, agus is tá crut ionta deasar, ach is féidir blonig a háid isteach an sin, agus an sin é chrochas sús, agus beag na mentán agus éon eile teacht chuige ag luasca air agus a géirí ihe. So labhraí mé faoi sin ar just ar ball agus tá spáinne mé cá bhuair mé an plán dó sin. Nis an dá bhead an sin, an ceann ar chlé sin an ceann speisialta don na Niger seed. Feiceann sibh an ceann ar dheis tá oscailt mór híos ag bun an sin, ach sa ceann ar chlé go speisialta don Niger seed tá slats ar an dá híomh, agus slats beag tannaí, agus sin an ceann speisialta don Niger seed. Mana núsáideann tú sin imóig an síl leis an gaí, agus tám searáilih go bhfuil neart den lead sin hús an seach an áir an mhór agus ar fud na tíre stocha. Tóga gan gaí an síl má ligean tú dó. So be me kaint faoin na rudí sin ríist, ach fécanis ar an sleán an seo tá an ceann cenithe i lár buí leis an pístalún, agus tá glasán darach buinean githe ón rud sin. Ar dheis tá bethedáin a rinne mé as cúpla bhuideal, agus tá mé conas sin a hespáintíomh inis. Agus is an sin tá an Niger seed, agus na haon atá air sin na haon is coitianta ar Niger seed, is siad siúd an lasar cuile, sé sin an goldfinch. Sin an ceann go mbeidh tú éagsúil leis ag teacht chuig an Niger. An ceann ar chlé sin an ríist an na líróidí blonige, agus an taon atá ar sin an glasán darach firinch gannach. So leis sin tóg muid sos beaganis óna sleán an ar sé nóid, agus tucha mé just dénne mé cúpla rud an seo hespáintíomh. Má aonn tú cúpla bhuideal, gná bhuideal plastic, be tú ar nó ag cuidiú le leis na haon, agus be tú a cuidiú le chúrsaí pumá leis an plán seo. Tóg buideal amháin agus chuir síl a haigh an síl atá stigan sin sunflower hearts. So sin an síl los na gréine agus an crack an buinteide. So dlán amach a buideal agus líon suas le líon ó níos mó leis na sílte. Má heistín út meas gan a chuir seachán is féidir sin éile. Tóg buideal eile an sin, agus just begraine sin fionna nó mé doháin. Tóg buideal eile agus just bhain an bun dé, agus tar sús hart ar beidir 50 mm ón bun an sin, tar sús go dtí seo. Gear an sin cúpla hríontáin níos fuide ón 50 mm. So an 50 mm tagann sé go dtí sin, agus an sin gear puil hús níos fuide hús ar an man.
den couple foul agus sá isteach rud a cinint an pí saoile tá sáte sin isteach agam an seo agus so sin rud ansimpli go jo an is tóg é sin agus an buidéal chuir an lead sin díreach an nús ar mhór buidéal agus leis le couple wanda Robert gin an dáró de cheangail chéile ar seo. So per 90 degrees agus an sin hí sa go bunan seo chur banda eile anas gur féidir é chrocha suas taring amach mar sin é agus an sin per casbunus cunne. So fecinn sibh sin díreach cosú leis na rudaí a cheanaíonn tú tá na puileann seo tá na háiteann seo gur féidir leis na haon seasa bharthú peocaigh siad amach na síolte an seo agus fada fiocann siad amach iad tití na síolte eile agus fanann gach rud tirim. So aibríonn sé sin iontach ma agus de bhilthing díobh tríle bhainte sin de couple buidéal agus mar a dúirt mé si bh cuidir le cuasail chumá. Nis an ceann seo níl me chun taspáin díobh chuna sé seo a dhéanamh ach tá sé siimplí go leor agus tá fecinn sibh go bhfuil na líróid blunige cína ceannaí mé tá si de stigan sin. So sin plan B agus má bhíonn si bh géirí ceannaíomh siúd a dhéanamh seo an leabhar tá sé scríofa ní féidir an féidir an anna Mícheál Jonathan Ridgen an tannim atá a bhar scríomh na leabhar seo agus an tannim atá ar an leabhar ná Willowcraft 10 bird feeder projects agus tá siad iontach deas tá an leabhar iontach má thosaíonn sé ar ghaeltacht le beidir de daoine hála go na mara bheith ceanna goibh ar winter í Hogan. Joe Hogan who sé lach na fuaithe agus hí sa spéisialtá a bhacanis sa ceardlanna sin Ciarán agus téananún chuig na lads sin chun cúpla cheas nua ólam an is sa ríist agus is bralam bheith ag pléile Ghaeltacht ach just thug duine cinnt brunta na stom den leabhar seo agus do bhain mé trí las cúpla ceantas na rudí tá iste gan agus tá siad iontach deas tá siad iontach eilínta sin an rud heaspáin mé díobh sin ceanna rinne mé héin agus féidir le é sin éáil ar an glúda chun sin agus é clúdathe le mantáin goram. So sin an rud gur féidir le bheith a dhéanamh si féin. Nis maidir leis an líróidí blunige má thógann sibh tas go lard cooking fat nis cenig an stiff a hagan ó na henahíthe so sin lard ceart in an gan palm oil úsáid ach sin 4 kilo so din é sin tógamach as a glúdacha agus le é saucepan jog ar an sorn agus an sin ligdó airí beganí níos fuaire agus tóg mála duna síolte tá úsáide gom hena féin. So tóg aber má úsáideann tú 4 kilo is féidir féidir an méid sin de síolte chur a seach le kilo aber de síolte agus síolte éagsúile na sunflower seed, Niger seed, tá rudí eile sin agam tá suet pellets. Tá anna chuid rudí ar fáil agus anna chuid rudí an chuidir smódíh tá siad mac go leor. An rud amháin a déirthing libh ná bíonn meascáin de síolte ar fáil sna siopaí mála mór agus an rud is sire stoch ar fad agus má écann tú go géir feici tú go bhfuil órn agus crinneachta an rudí beidir atá ró
cruig agus nach meach róha don haon bheoga, so ní bhilting í siúda cheannach. Ach na cín eile suas, sunflower seeds, Niger seeds, each other fad. So tog aber lekilo dif should kahistach se suit latte agus and shin kuristach a cartons bugger mar shin a now feckin shiv on crut atar na cartons shin tan crut ta she de Ghaeltacht nis tani he's a gabon agus shin the kina hasty much. So Leon Sus Trino cean dif siúd, fágar le tívid, lig dóibh fúró an sin, nuair atá siad fór chuirteach sa chuisneoirid agus lig dóibh éirí cruig. Agus an sin nuair a éiríonn siad cruig, má bhíonn an crut sin orthú nuair a chasan tú bun os ceannaid, tuigh siad amach as a grut sin níos éasca ná dámbeadh sé díreach sos. So cuioinnig ar sin. So sin rud an siimplí gur féidir at the end of muna hasty nut na líróidí blonige cheannach agus tá siad ar fáil agus tá siad séir go leor ach is féidir leat trí le bhainteas cúpla ceanna dhéanamh tú héin. So sin deire leis an rang cócracht in is agus rachamid reis go dtí na sleamhnáin. So an so sin aráis is fecinn sibh na haon agus simbacos na rudaí a rinne me haon. So a raigling mar sin yeah, there we are. Okay. So ag playlist na haon mhóra agus an spirog. So sin an rud Sehan rud nach dastí nót, má bhín na behadáin crochta sús in áit oscailte mar sin. Tuigh na haon mhóra agus chuir siad ruaig ar na haon beaga. Nis is cág atá an sin agus ceann den bhail an phréacháin. Agus is bealumsa bheith ag breanú ar phréacháin. Tá siad ionntach cliste agus ionntach simú le breanóra. Ach ar nó chuir siad ruaig ar na haon beaga. Agus cumáile sin cosfarig an mar táid an seo tuigh faoileáin agus duine siad an rud céanna. So má heastí notéis sin deire chuir le sin din fráma suas. Nis sin fráma an siimplí tá sé thart ar beidir ceirfrig aráid dearthing níos mó ná tríg ar lehead agus dainacht hartar trigger chuma. Just rud an siimplí fráma déanta sléitlets an sinnatá agus caiitú bhín an cuide oscailt an bár sa chás seo nó an taobh más mín leat chuir hinges ar gur féidir leat oscailt chun behadána a lína ríist. Ach sin an tora a bheith agad. Fecinn tú an sin lán de éon bheag an chuid is módíh an sin is lasar cuile iad. Ach cuinóid siad na haon beaga slán sábhailte ón spiróg agus ón na haon mhóra agus leanna siad a raig well airóig na haon mhóra bréanas bheith géirí bia áil as na behadáin agus i mó siad. So sin rud a hála an seadósa. Nis an mogul atá air maíocann tú níos scéireann sin feici tú an tós atá air ná thart ar 60 mm nó beagnach gá orlach go le trasna. So sin a bhilthing. So chur an mogul sin thar timpeall ar fráma agus chur na behanán is stigán agus big níos mó spórt agat leis sin. So an tarna rud an sin deire leis an míon is, so bimid a caint ar fia cúpla nóid ar garraíodóireachta. Agus tá seo an siimplí tá spás de thar i ngach gáirdigh. Ní bheith beidir spás de chrín mhóra, bheith spás de thar. Agus má chuireann tú tar ann, chuir tar le caoire. So catóní astar, pyracanta ag an túir an sleamh an sin. Cuileann agus Japanese skimmy an sin. Ma hastin ut
cuairthe bheith ar a Ghaeltaine, don nolig nó don na haon, bíodh plán de fireann agus plán de buineann deanta chéile sa Ghairdín agus má dhéanann tú sin beidh cuairthe ar na Ghaeltaine. So iontu deas le breanóir agus iontu don na haon. An ceann ar chlé an sin an tainán, gná flaunda fásann sé ar bailí ar nó, má nuair a éiríonn sé láide go leor, ní hamháin go dúirí sé cuairthe don na haon ach tuair sé siomh de éon le haig Ghaeltacha. An cinál éon a racha isteach i leabhar buileann sin leis ná an drolín. Is minic go tháinig mé nead drolín istigh in ainán mar sin. An ceann ar dheis, an honeysuckle, an féithlean, iontuach don na haon comá. Agus an dá ceann dearnach sin crán cuairthin, an roan trí, cuairthin is crán iontuach deas é mar a sóilde go stocha. Agus ní asan sé ró ard, agus má bhíon Ghairdín aber cuiseach mórachad is féidir ceann crán cuairthin a chur. An lead ar dheis an sin, beidir go raibh sin an rud is fearr ar fad na haon, mar má bhíon fáil scethe agat in aice nó ar thaobh de Ghairdín, beidh tú ag tuairt na cuairthe na haon, beidh tú ag tuairt suíomhanna, neart suíomhanna de Ghaeltacha, agus I gcónaí bíonn na haon feici tú go bhfuil siad sábháilte istigh I sceach, agus ní bheidh na haon mhóra ná cuit ná rudí mar sin ná dul deangáil. Má bhíon Ghairdín iontuach mór agat is féidir na crín mhóra a chur ar nó deir, fáilte, an bé agus an Mícheál bhilting go mór mar a dúirt mé hena ach sycamore agus crán fiúil tá luúin sin. Ná tá mise chun tríle bhaint as sin imléana. Tá scéim an teachar nileán agus tá muid chun iireachta dhéanamh ar cúpla chrán a chur in Ghairdíní agus ar nó tá sé námdúin bheith déanta inis agus tá faible leis le COVID agus an lockdownach. Mar mín muid díon glasta be muid an job sin dhéanamh ach bain trí las sin. Agus cúpla ceann eile an sin, an ceannar mhór an sin ní bhfuilthing é sin chum mór leis na cín eile. Fásann sé ró hapaig na cineáil giúis atá ar fáil. Fásann siad ró hapaig agus I gan 10 ó 5 bliana déag beidh siad ró mhórdait. So ní bhéin ró hástal leis an núis ach chun cuid eile tá siad iontuach má. Agus inis so maidir le garraíodóireachta is féidir tar a chur, is féidir crín a chur, nó is féidir cúne a ágáil leis héin chun a rá rud a dhéanamh agus ligantó dul fiáin, agus má éiríonn sé fiáin is rud mar éiceann tú sa fictúr sin a bheith agat. I gceann seachtainní, ní tamil fada, ní thóga siad roiáda chun go bhfásach na rudaí seo. Feiceann tú go bhfuil is tíige leabhar buileann tá cúpla lasar chuile an sin I leabhar an ruda. Féir atá an, tá seamar an ceann gorman sin clover, agus cad eile atá an tá clós cuit na cuin na bláhanna buia an sin is clós cuití siúd. Agus tágan síolte ar chuile rud sa fictúr sin. So is rud a hálíonn leis sin, ligdó titim amach agus beidh éon agat. Má heastíonút mar plan B, má heastíonút paicéad híalte ó bhláhanna fiáine a chur I de Ghairdín. Thug inine eile a going cróna thug sí paicéad doing an orig, agus chuir sé aon oring chud deas agus a bhí siad. Inig deirhin ceann ó 5 seachtainna bhí an taspáintas sin mar éiceann tú a going. Chuirmid just síos I gcóine a ríist chuirmid cré úr agus an sin chaithmuid scapmuid na síoltair agus hála sé seo le sin. Beag an níos fuidúig sin mar bhí sé. Agus bhí sé lá tháinig na becha ina ggéalta
agus bin ceantas na fáhanna gur chuirmid isteach sa bhardíine, agus nó leis na fechtí go léir agus a an rud a bhí timpeall agus na síalte tháinig na mílte éon bheoga chumá. So sin rud a heastí nuid mellaigh sé sin na héin isteach a bhardí. Nis an trí rud a dúirt mé go luúthing ná siomhanna a dhéanamh den Ghaeltacha. Ní gá iad a dhéanamh mar bhíonn siad an cuid an am go nádúra. Ach mar a dúirt mé hena má bhíonn tar agat sa bhardín, má bhíonn crín an hena féin, túirí siad siomhanna duna héin den Ghaeltacha. Ach is féidir le rud có simplí le cairn cloch a bheith a bhardín, agus sin rud atá chomach an sin. Sin an clochrán ina heasa bhar sin. Tagan an clochrán ó an huitíir, tagan sé ó dheisceart na Hafrica, agus tagan sé go héireann hart faoin am seachan is, so tá mbeidh brean amach dó faoi láthair, agus bheith sé an seo déirthing an teacht an seo thugann. Agus an céad rud bheith sé cuairtú ná Paul in áit cinnt. Go mór mhór Paul i meas carrigracha mar sin nó Paul i mala. So bailach loch ar nó tá neartíomh an seachar Nilland, má bhíonn tú hir i Gunamara, beidh neartíomh i Gunamara, bíonn siad thar timpeall na tíre. Muna míonn siad ann, gin rud a cinnt cosúil, déil chuir cúpla cloch le chéile be segus seans go dtiocfaidh éan agus go dóga sin ad I lár an charn sna puil idir na cargracha. So sin rud gur má leis an clochrán a dhéanamh. Fiú an spidjog, is prála sé spidjog nad a dhéanamh istigh I bail I mala. Agus éon eile gur má leis sin dhéanamh go ná éon ná an glasóg chráide, an willy wagtail, pied wagtail. Sin an áit thógaí sé sin nad comá. So sin cúpla smaoinmh díobh. Boscaí éan. Now, ní chuireann tú boscaí có Congo agus atá siad sa fictar sin a chuir mé na boscaí sin a rinne mé héin, just inaice céile ans gur féidir libh comparad dhéanamh atra. So ní gá aimimid ionach ná tada mar sin, feiceann sibh gur PC atá fáilcha ó jobaní arsúil sa teach dúsáid mé haig na boscaí sin dhéanamh. I lár buil an ceann socha is coitianta sin an ceann don Bealtaine goram, agus an Paul ar a héamh sin tá trastos 25 mm Ceapan daoine go sin róbheog 1000, ba dhéanann tú níos móna sin ní bheith sim ag an Bealtaine goram ar Gharraí. So sin bain trí las sin, má bhíonn tú géirí bosca dhéanamh de Bealtaine mór sin an gréiteir, den beagán níos mó 8 mm trastos. Agus an ceann ar dhéis sin leis sé leabharas sin an rud a heithnín leis an spidjog. So bain trí las a siúd, agus déirthing an ágádaín an rud a bhulthing ná bosca amháin de Bealtaine agus bosca amháin den spidjog. Ná bí géirí an umarcha dhéanamh ní eibreoidh sé mar sin. Ní mailó bheith ag grúpaí móra mar sin an cuid is módas na héin bheoga, ach má bhíonn bosca de Bealtaine ar thaobh amháin den Gáirdeán agus bosca eile ar an daobh eile eibreoidh sé. No, má bhíonn tú ag chursús bosca seo rud beag simúil, iompaig ó thuaige, anas nach mbeidh sé róthe I lár an tsamhraidh agus go mbeadh na héin bheoga róthe. So I dro north nó northeast sin a bhultar de gná. I casta ón ngrian a bheith ag dul yes. So bain trí las sin agus tá son go éróig libh go má. Sin ceann na boscaí bheagam, hí sa Ghaeltacht agus mar a bheith éiceann sibh an Bealtaine goram a teacht amach agus díreach an Paul díreach ceartó. Chuir mé camera isteach sa bosca sin chumá agus bhí ard sport a going. Bhí sé plugad isteach sa TV agus bhí muid an breanú ar na antics leis na héin bheoga agus bhí sé ionteach deas. Agus seo ceann up close Bealtaine goram agus ag tuairt bia
de éon ógan sin. So agus seo seo é nár hiig an choras a bhí agam. Bhíoh mantáin gurm sa bhosca sin chuilmhlín hí sa Ghaeltacht ach sin tháinig an líthrais an mistletois agus de thóg sin ad suas bhar an nuda. Anyway, bhí clán ag siúd thús an sin péire éon óga. Agus seo an pictar dearnach duna nadracha sin siad oscailte a bhí ag an chósa bhéaldorais hí sa Ghaeltacht agus fecinn sibh just cúpla rud mar sort guidelines sin líród ledóige an sin. So fecinn sibh go bhfuil sé ar éon bhéad leis sin nad spidóige. Agus is bra le spidóg dín a bheith os a cheann. So más féidir leis dul isteach is séad mar sin. Jo sé áit cinnt mar sin, hús ar shelf mar bhí sé sin. Agus déine sin neadán. So sin cúpla smaoinmh maidir le suíomhanna de nadracha. An ceathrógus an rud dearnach an sin maidir le éon a bhealúisteach ná isce glan a bheith ar fáil den na haon. Leis is féidir éanamh sa bhó siimplí sin. Cha síos clúdach brúscar ar dalamh agus líní sé le hiisce héan ón bhearing agus úsáidigh na héana mar folcadáin agus úsáidigh sé siad é le nó le cén fá go úsáid fá clúdach mar sin. Bíonn sé dain ar thaobh amháin agus é dain ar an déhheile, so fellann sé gach sais éon sin an fá. Má bhíonn spás agat is féidir leat luchán a chur de gáirdean, níl I luchán ach Paul sa talamh agus liner chortaisteach an. Tá loch sin tá sé trig ar ghainnacht ach amháin an Paul I leabhar buil agus tá sé sin níos daine tá sé hart ar leabhéidir tá leabhéidir de iscin sin. Agus sin an áit a chuireann tú má bhín má heastín út waterfall a bheith sa luchán ag a rís rud an siimplí dhéanamh fecinn sibh pípa dul amach as sin agus tá sé clúdathe agus teacht tá sé dul sús timpeall le cúnaí sin agus ag teacht an nús san áit. So seo áit dain a ríist le haig na haon bheoga agus úsáidigh siad é sin agus an sin titan sillan an tuisce síos an sin ar eis go dtí an áit. So just ten an tuisce céanna timpeall gurcail. Agus is bra leis na haon é sin an áit dain hús ar bhar, sin lasar chuile ríist I ggóil as an rud sin ach be siad á ní haon hús an sin chumá fearcar an gcéad ceann eile sin dlóise go rís agus iad ag baint antainnimh go deo as an bholcadáin atá ar fáil dóibh. So buan trí las sin. Rud amháin, rud seo an rud deireadh, rud amháin a dhearthing faoi luchán mar sin. Ar nó má himna siar go dtí an luchán sin, tá sé anlám faoi láthair. Níl sé sin chúrsaí a going at le cúpla bliain. Ach bhí muid súil is tá plán de chúrsaí in sin, plán de water lily. Ach ní rairigh leis, cén fá mar gur thóg muid an tuisce amach as an chóras isce an dearthar in Ileán agus bhí chlórín istigh an. So just le déanaí de fuair mé an tám chun an rud sin athrú, an tuisce sin a chathab amach agus é a líonú a ríist le huisce fearthaine. So sin atá déantais agus tá muid súil go mór I gceann tamlín bhíg go dtiocfaidh an plánda sin ar aghaidh agus tá plánda eile ordaithe going le cúraisteach ann. Agus má éiríonn leis clúdóidh sé an luchán sin ar fad. So seo an chuí go bhhailín é bheith sin an luchán a bhí I Ghaeltacht go bing. Agus mar éiceann sibh plánda áling, ní le plánda bháin in sin agus plánda de water lily. Agus má éiceann sibh timpeall na háite tá restaurants ón Ind deirtar agus ó Bangladesh an chuid is módíomh agus feiceann sibh an tainnim seapla ar chuidíomh, seapla an tainnim Bangla ar an blánda sin.
agus ar nó sort schematic version atá na dóirse den na Bealtaine sin ach is plánda all in é agus fása sé go héasca má bhín an tuisce ceart agus tásúla gom. Leis tá sin deir lei sin taspáanta sonna sleanán agus tá sulm gur bhain sibh tainneamhas agus go éirí libh le héin na bhealúisteach go mór ngádíine gur mí mágad. Gur mí mai go bh chaide tásúlagam gur bhain sibh solta sin má bhhuiile buchas libh a lig as a bheith linn a ríis agus mar dúirt mé ribh seo ní bhéh muid an seo ní bheith Ghaeltacht ar bhláth arsúil ar an Mháirt se thugann margheall ar an casc ach be muidir ráisiir an trí láideag de mí abran agus cuidhór caiint sinna fós le hecht agus tá muidir súg mór lei sin agus tásúlagan go muí sibh solt as an casc agus an deir seachtain fada. Íomhaith agah. Íomhaith.